Parakani kasaro ani labar gudawan or tongmani sara digi nok tongo bahai ka oma kamai thangma ko bang kunang saimaliya Koshe keji kama emne sara soito heje 700 kg kamanai sudah shit cim dah kana na sudah shit cimi iskere botong iskere pe kisapan talang ya borok sudah shit cimi talang sangka ngor gari becelongo nuko naiman biasa ke gari saka lama botong ko jaga kisapan kutu kagia ku futul bujak tongo oma ang bunya ra khapura ka hamakai oma tabuk bui bo himinya kisa kuruk thangata pura sari digi nok mongka Ratonpur konai para amo pir sarabar trader bin bo mongke MLA sab sukang nogo mo khokjagoni sab saiman ang nugo nin bo mongke bathing deuruma nin nok boro nog yango nin kata kanu tong phai o ko labar ko scrap danan to bosta gari wo saiton basarin sajak dara sungno nungor samung khayo kojena samung khai tai sung tin sajona nungke koito or nuk tong phai bahke pas to e baki nuk pakya gomai rok to duga yoba ke phyojang nukta ro yoba hai yoba ke phyojang nukta gang siko ma bahke nuk pakya arte ke khricho e mane ro khokjak hin to wa suje eta ge olo aing ti gorok nai bikha ke dar no kol khayen ke bafur bon sunai ke nung do khlok pai ni bo khloyen saung ko ba man do khokjak na saung ko na ni shit kri hita nung dor si samung khai tong ka busung mal tong bek saiman ko bosa nung ke tang saime se na habis na yung ka e khel khlajak le ta adar gundar light por off salamo an mobile ba to soi nebla acha ke abon pore ke tam khlakya an pore nokhori phekya ke yang thangka ke bai bo tongo oroni ko no gana ninta ke dar no kol khai ke dar kol su khale ko ba no kol be khakya gafru sale khati ko phadbar acha ke abon pore tei sa phaisa bokya tai phaibe kya fur borok tungma na an pore ko bai nyuta nin pore nin nok kheba jagawa koronta yang phela bin nok ngake ekdom gana obse na yang phagi di nung tam nok phakya 파도 너 그 너가시 콜럭 잡을래 다라 농가봐 앙보 마숑나 너또 구이똥마니 키비 가부이 카브룸 파이 나이피겠다 나이피게 안가니 누 파겠다 kotor tam khana pro 이거 제보 누 안카도 다시 다틴 바사카 하피노 어르 가렌 필라라바 정하 카야다 어머 베병 발충 사사 함께 앙 마이복 사이 사무 통바냐니 흐느냐 마니 후이똥이마니 pa o khongnai oborok muthaklangi na kopkaria abo muthakja hangka to jung mu phaina phija kumu muthakja gen baganyo angbo asu wan sujagli ata bairani simisi ongkhori najak siwo oroko phajagli ata asika bakka kotor na siko gabon pore tam khage nor gni chokba gabon pore abon pore hangke ko jung phaina ke no phaketa teisa phagabon pore ko malik ro gana ginin borok joton sokoi bekya malik sokba kya nung tam khinu phagi sagat do borok gni pore boro phaimen pore ka ang nuk phakya bo amno kholok jak borok bo bang khabala puru bairok song bebang phaibe kela yang kholok jak ni phaine phekya kai iko yang nai phiji borok bo khongmani iko ro iko ani doya ro bang ro tonmani hingkai ko yang ko mo kholok bai nai iko yang bag bo sak di ko nai ko mo omo hakir khana borok gada gada khana mo kagi changka hingkai ko om baje re ka saime ko sakur om khetam khemeni obo gakai omo labar bosta singra ramani ta ko je kholok kalang jak boi khoro rabor bosta ramani sakurta sakurta mo ra sakur omo bai rekha hingkai ko yang kholok jong kai koro yang tam kama khanin do abon pore ko bag omo kai bunyi bangki khata omo bag o bisingor dajak go bising tam kama kha sagat do yang khanga ter sagat de tam kama khanin do oro ko mani oro rang gakai lang bisi kalang ya mana no sikoro kon hamasi hne nyoro matro rang 1700 tongo 1700 talang thangka hingkai ke ATM tongo ATM ka talang liya hingkai oro tai o tola tam tong o tola o bag tongo bor oro bag khologi chekin khanya kya gapen malang liya bor bego tam tong bego khada tongo hoi ko khada tongo bag nai men iko oro khata tongo borom bebang che khaibe kya o khatao khatam tong or khatao kai angu je andor je rang nanai rok borok no bumu simeni ta bang rang man thai je jara je anu mal phalai rok o gire rang naman tomo om chiri khan ke o man thermos mangala kham pai changa mo kai bok changa mo mai ulmang kham bube khen jakamu tebo kai oro shit ngani ko jaga ko mo khuti oro dui burung om nangi tongo mo dui burung kai oro yasku jora tongo kai yango tongo oro dui burung om su jora sugo oro dui burung kai koro tong kisi oro su jora om talang jak bakya
total kayak apa minimum 600 aja 700 omon saka talang zaka mal tei tam ko makhanin do ni je kama nasun kemau total omoni rang busrok phaino je khokmani phalbai kenga 700 ki yang kai 130 35 rok phainya asuk phayo ja asuk phayo o jga tei kono mari boro mari tongo boro komo bokoka ingko boro obo usport khakiamot boro tala bokokor tala bo maragli ang tala bo kuri khebo jambor khitari kalanga saimali abo bo mahi talabo omo talang khaki tom romoron homo jangnai saibi tamni jat an kiting da keper da kisa keper zat torno tor mane asasan tala chikun tite tala asa sikonya komsukta angkai abon sa sekang wasya ek harak jak paki apro koroma abon nginya te kesa salai manita duibar khogjaka angkai tei yang kangsa kangni emne yang nokla rampuru 4 pata 5 pata 20 pata kam kata apa tu jure thak nung su kam ka khomni kamai chung o jaga o nung kimni sok da tong ase omda parakin gisar chao ni naro do khongnang kangke je phaijak nukjak saimenjak sijak borok simni khogiman he da o ni do tala busuk tor tam manan yangnai kholongnani borom busuk mal tong tam talangnai borok bathak paine a bo puilano wansukjak phaijak nai he da abo do bo ketal oni jagan phai khogiman phaya aba hayang ko khagata angai mano kaisi kusu area ni tongi phan mano apa tu bekha buni go ko mokol buni ge ba saimi ya bokharago sok da tang ninka o borok khokana obole bisi norok do ব্যবসা খাইনে thang phai tonga ke borok do nugo jing ব্যবহার saiman bole apti rok to sok kurei to bokai ba khorse phanu sok kore sok to kurei to ka ba juga lain phon tongai rok phon tongi mano ta bokharago to tongsa gana gini rok ni gini rogo tak mokol ni tak tam ni mokol bai nugi tap ta satta apa to bokhol ta tongsa gadi bekhawo tak tam ni sana yang hanai apa bui kian angai jata lang tak tam ni sasane heno kiana tongoni ni kian to kurei bala me ko kuno bokure okay o jaga ke samni jaga kha to ko ro obo to ani no tabu oro ko baisung ni oro anari khatam redi na pura phalsuk rikhuka hisabo phaljang ta tabu do so aja phaljang ta obon tikun bepong ko kure tikrine bezal kure ke abon poren ke abon pore kha to asang ta tabu se kama kha khokja ka pai puila phurka pai ke khogjak tam khogjak sit hain phatara lama phur ke kabang ma bla hain khokja go hununya phatani khokja go hununya taka bisingo daw phatara tonliya hata puila phurong gangke bisingo do khogjak na sudo phatan sim do khogjak phatan sim khokja ako tabu phataro 150 pata lamai rejak gangkai fungai nya pikeng kai 11 pataro kurei 9 pataro kurei oma haingta ko nungo puila phur khogjak te se salai mar khani ma salai mar oma ka tala salai kata aprka khogoi nya talang maliya sudu oro ek harak pakai borok tamajin ek harak saimaya hapeno mal ka mali omo kholong maliya ang tala ma bokok abong ka ke sabi nangli ang thang kata bore ek sabi gangke ni de simda na ni lebar ro tongo lebar ro kure ana simi sabi sudu ko te sap tong ki sering la ni den borok nung musam khoyo ro ni bungke bipin de ma mia nung bojaga wa oro samu khai tong sari go samu khai mia phungni thik aro sam khayo koito thangka yang phale do nung koito thango jaga ni koito shooting pasta hai kam kha hor kisa kasi kasi kha horni pasta te sap tong ni logia pro tai ko bor tong sam tai yang ta asung ta yang phagila nung yang phagile yang phagil phagila nung yang phagir tam kharba mia samung tong tang pro nung tong na te sap tong khote bo eng khat thenga sara muko je bo thangka ga bo khatang nung jung soyang sida ang semia sere khu la ba te sap tong nong lagi ko yang dar mas tong ta nung khmia boro o bo kri ko yang dar si nung khmia boro orno kocho jor tong khana pasa zoran mia horungai lu do khai male ta se nung bo tongo yang phagile din an disana rohaka tang hangke nin besa bobo ko thajing thanai khar thangoi sanai abni besa da an bisa ga bokha sarai nei laji jago ang sorry hamia nei bonami thangra di nei ri rohjakta nung ka tamung ang sorry hamia yak tik saw nei phaili ata ang 3 din hai phaijagli amia tini ke u bono horo turinya ko yang lut khanya ko nei horo tuni rofanya hani phaimenta ga ngabo ago thang yakatan bagisa ang abo pu ko auto exceedon further saka get tamang kha saimi ga ang doctor na jage tongwa
hingga tini ke bono tuni refanya ni phai jata Mia nung mia phailia. phaya 3 din ang phailia Abon si sikang bo 2 din phaya. 2 din phaya Mia bagi 3 din ta. 3 din hingga hingga No gotana sasimai ta. yang saimia angoro sob somon yang to tongo hingga tobo ama hainguni saimia ta Yak samar yak sapan phai rok thangai rok phai rok nai thang phai. abo khato phayo hingga kun phan khai malai ang phai po bo koi bole bo khai yogo hingga khatangai mi hingga thangta O gotana ka koji samai rok kana. amo prai dekta deta ningko hon Nung bor khana bo. angoro phai khana payo asung nuk phai mani gang Ekte deta ni sinon sapsa. amo ko chung ajer khai mani ta oro je suisuk gram ni borok suisungui yakoi basaya gaja apro borok sawa ekta hoite deta o suisung mani marang ka khari sungu nei sata O sisima ka sap khana. oro sungi sungai ko to joto noka no kuni borok khana bayo ke koto kadar khana bayo nei khana o ka porka basara ya haita sui sungma ba niya ba haita Nung la tam khaka. Norok ji norok do malik do oni jaga thango norok do o jaga samung khai tongo norok handle khai norok manager dang kamu. ang to oro nei chao kun tongo manager hai chabon jogo chongta Norok do saiman nai o jaga o sikok do bo oni jaga ning thotok ngya oro ni detail saiman jak joto kiso bo thangman phainani tam ke kholok nai boro mal tong bebong bo nugui thangjak na haida. Gangke emon norok sok dang o phaine rong bisingo phalpani rong bisingo je kono oro phaine rong bisingo. amo to sanya ho gurui jengba Baka bisingo bukuk bongko bumu sai pano. जों दाबो दाम नै सन्जहर खायनाय बय फांलाय फालाय थाङो नुंनाय नुगै थाङो बिनि सिरावसो दङ जोंनावबो गगनै बहनै साइ थांया दावखो जोंखे सन्जहबो गरै कुनु आबो हरन नुङो केमनो दामनै साजिनाय Mahai o mas rogo kebo aro phaine kisa nozor phaikia mahai ro kuno sok आबो हायरो गरै gre गरै आबो हाले tabu jung dugan dekhangke sabo busu grang tubi phai bo mahai ing phai bo mahai o borok bebahar bole tam bo mahai abor kisi micha idea man ble heda आबो तो आबो हाय गरै माने जों रां थिं मतेन दुइ दङ वालाय काजेबो गरै बय फाइके तिनि रां गरैके तिनि रां गरै साइ रहर आबो दामनै साजिनायसा malik bai ke kun lenden ro kebo ongjak te tong yang phagit da nang bai obosor kaisaro lenden ti kuno walai jak te Lenden kisapan kere ang mang seman thai ang mang seman thai ni nero boi man thai kire andam nakai ang thisa ka ang seman thai nai to bang kem no phono thai kere ekte ka phano ama hai naka pai furu banking go tini kaka bakhana son ka rang utho geri to ma haita to ang man thai kere mana ang man thai jongo okorong no thai kere cha ang kasam no thai kere nang bai ke kebo dusman te tong ang no khoti khaina bahai ro khni target khajar te tong abusu jara je ব্যবসা খালাইমান ang athoron jini খালাইমান abusu to abusu jara keri khwalai kaija kuno jaga ti phan non nosto khani na bahai ro kanya bahai ro keri keri kepung keri norok ngangke mas tu mas da man mai ke kesari to no आं सेसुं से मास तो मास मानो मामतो गोबां नका हाजिरा नाय खायो ta yang phai ke ta norok ke mas tu mas maya jedin tangla din man ta kun kesajak rok te tong Kasar to kaya sa kan mano kilai kana go jaga o buni yagrnai buni mani yagrnai bahai elaka ro go bumung kajar te tong bahai aba hero kebang de tong nungnai chanan bisingo aba hairok bo khanaya blang bo yang ব্যবসা খায় okoi mlase tomarok to kuno nangnai chanai rok khani rok khanaya bla tongoi phan man abo onya sairong ni phai nangnai chanai phan tong phu man abo to অনেক বৈখা কত নাংলে বিলর পানে পারাকনি গিসার আছে লাইট বতঙ্গ দগা খলো গইনে মাল তলাং না বো গাড়ি বাইসিং কা বো দ সাসুং সামুংয়া a jaga ni kisa khaka wangkha kisa misai luke lokon tongoi man no ma haita nang sisi kamera tang riang rona tamya ba rona hamani pai gasuk mana no parakani kasar ba khokja gala khani nyo raja gata tak to mar sinai yogli yamo nong nok ga ke i koponta একদম মম্বা গানা ফুমা দা ও গোদান বই নাংজাক মিয়া কোনো অবস্থা আওয়াজ খানায় না honni deta ro gong khana kai sui bu sungka ma khano ga gudung ga pongma ba o dramang sung phati o mang se khni chong sung dram khatan bagi fatina cha aro i ko ta inker tong le kai dram pungo kai obono asi bisa thangya ta sungbo ga sini lo gi ne mo ka khna de yang tam ne wase pur ne haja un kho ni ka wase purna haidang khamane wase pur bini dugan tala khulung na nai mini khulung malia
आफोरखौ बरक बाचा कथा खरं खालायके खार कथा ब्र हेके तिनि हिंगे जंपुयो बो इको तंग हमला orkestra dahan perkestra dahan abo naiknya ni dong mangse kene khanai jongo gari khormo khanai jongo sa simi gari popungo nongor gari batak pamen semen tongo hai thui jongo ba sung nu ko kesango hni ba sa geta dilin se gari lai jongo ka obolete gari choli tongi di babo gari khorang ka sa pungta na heka ka omole tamu oh mal gari puma bin gari puma hai tam ko mo buler puma hai na sa simi singbo agari ta ga boro kaman gari ta na ke olkai suisuka ka suisuka ka aji ka nogo tong tu ta aji lai ka ta se ke aji no au kota आज borok nung khana abo bathak tong lai phuta ke thani basai nyai di hi ang ka changma se iku jong kha boro nang basai jong nani ni hino ke thane ang gulumu jong ma thang nai la ni ka ta ni basai nyo nai li ya olga ba srap ta ka no guru kara ka no sa pungu thangka ka yang da thaka sum nai jagli ata koi gon tarok tongla khana boro ekta thì tam mu chok ka ba duita rok dang khana abo basum gori nai je geta busur tong khana ada gonta kaisa bahar bathang langka bathaka na onek bathang na swing ke boro nong ronda ani swinta orok dog get gana mang thu ani sila olga tai mang ni phai burung ka tani ri phir ka ta phur ka yang da thaka mo sai marak li ata gari no samang ni phepro a dol phai ka ta sui sui mang tai mang ni phai ka ta bini logi a phur ka ri phir lai ka ta samna ri phirla gari no ro phai ri phir ka bu si kong na dai ri phir ka abo bang sai mali ata omo ka se o bini gudam no ha o sirok ri phir kata apur ka ja apur ka ni lar ka ka bo ang lumu jok khuk o siri phir gon hinke ning sai bike seven cha abo bong dol kising da a sunya rong ma bu khanai jong ning da nok bisingo sengke o siri phir thaman nang bike saima a suke gri phir sumu do ani as kai e tam ja siri phir gi saka abo oroi ko na nyerong nong khana batha kana wasipuru orkestra nanya phake ka ojak ma gari ba bathak pai ma ba abo se muju mani jong sung makha sungka sui yor tike abo ning ka tam kalai bini ang bina na kalai te asol ason ta itu ang paranda henche ang bina na ta ason ta nin ma hai rabar ব্যবসা khane paro te saptong oro gano guni tong hape na no malo bacha koiter kana borok je jinis ano to hokras tong emne dojon haitomoni bakser phai up to thik re to ke legor ro phai ta bu sal jona haitong ta borok je jinja phai thango ma haitong ta jotoni kotor rabar gudano paran bising sabni yang area or lu kelo ka to ani no sai bisu gana gini tong bani naron ano no bale tong ayang ro ko tong apa yang sal ba yuta ingka ke yang ke samdo ayang chalo taman chanai ase chung neng ro ko ta borok pai chung borok ta gi ro ta dole borok ri chung borok bong ni ro ta yang ke yang ngong ka kai gobino sa salo gobin bai borok ano ro phayu pai nya ang thang na ro ta borok bai jomok to kang thang na ro ang rang salo gi ka borok bang fe ang na ri phai cham sung ta ge kasan tadu busong nor jodi no o jaga ni rabar ke botlang marok saiman kangke kisa kol khaijabadi sahadi bin bosuba sungano pura gothana nongman pore norok bomhai bukha ka tam bisa norok ni am kia sejing ke tini bai selection jaton hambai